Buenas tardes para todos amigos. Resulta que tenía un problema con una nevera pequeña, una nevera que lleva una unidad de Kunze de 1 octavo. Bueno, resulta que esa unidad a los pocos días empezó a sonar feo, o sea, un cascabeleo dentro de la unidad. Entonces resulta que le cambié nuevamente la unidad y nuevamente a los 2 días resultó el mismo problema. Entonces, ¿qué pasa? Me puse y abrí esta unidad, la primera que le quité, y resulta que algo pasó y se calentaron los soportes. Esta lleva unos resortes, están montadas sobre unos resortes. A ver si se alcanza a ver allá. Bueno, los resortes, no sé si los alcancen a ver allá. Ese es un resorte, ese es el otro, esa es la basecita que lleva. Aquí lleva la conexión para los eléctricos. Bueno, entonces ahora me queda resolver por qué razón se me está calentando mucho el motor y derrite los plásticos, la basecita de la unidad. Bueno, esta unidad la abrí con un disco de corte, la pulidora, un disco delgadito, la pulidora, y con cuidadito, sin irlo a meter todo el disco, le fui cortando y luego con un destornillador de pala le pegué, o sea, no lo trozaba todo y le pegué para que la tapa saliera, ¿sí? Hubo partes donde no me entró bien la pulidora porque es una pulidora con un disco pequeño, entonces me tocó dejarla sin cortar o alcanzarla a cortar un poquitico y ahí sí me hacerle con el destornillador. Bueno, ahora la cuestión es mirar a ver si puedo conseguir estas bases, o si no me toca conseguir otra unidad y volverle a instalar allá a la nevera. Pues claro que cabe aclarar que el problema no es mío, sino la nevera tiene de pronto un corto, o no sé si de pronto sea la luz, la instalación de la casa. Bueno amigos, muchas gracias, quería compartirles ese dato, y ya que aprovechando que destapé la unidad, mostrarle cómo funciona esta unidad. Esta funciona acá. Este es el pistón, la biela, el pistón viene acá, ¿no? La biela, esta es la biela, a veces se parte la biela. El embobinado viene todo en cobre, el embobinado. ¿Qué más trae? La flapper, tubo de alta, el tubo de salida, y los tubos de entrada vienen en la cascarita esta que quedó. Ese es todo el sistema, una unidad compresora de 1 octavo. Muchas gracias.